Видаде хадуб гьабизе бегьулищ рабитӀа? Гьанже гьадинаб буго. РабитӀайин абун буго, гьабиз лъикӀаб бугин, кинабниги видги гъоритӀаги гьа, радалица ккарада хадуб, радалица гьабулеб, бакъани ккарада хадуб, бакъани гьабулеб. Гьал гьал кӀиго гӀужал руго хириял гӀужал. Хириял гӀужал. ХӀасан афандис хъвалеб буго, къаддаса Аллагьу сиррагьу, цоги-цоги заманаялъ тӀинкӀун-тӀинкӀун гурунищ тӀунареб, цӀад гӀадин, тӀинкӀунел цӀад гӀадин гурищ тӀунареб Аллагьасул рахӀмат, гьеб кӀиго гӀужалъ чвахун бараб цӀад гӀадин тӀун Аллагьасул рахӀматал ин абун. Гьеб гьа, гьединцинги вирдги рабитӀаги цо босани, доб Накъшбанди тӀарикъаталъул 500 астагъфируллагьги, 500 салатги доб абула, радалиса рабитӀалда цебе ккезабе рес бугес нахъин абун. Рес бугунани, Накъшбанди тӀарикъаталда 500 астагъфируллагь, 500 салатги цебе ккезабила, радалиса вирдалда цебе ккезабила, рес бугунани. Амма рес ккол гьечӀони, бокьараб мехалъ гьабизе ихтиярги буго. Бокьараб ихтиярги буго. Суд хижан, цо нухъ хижан. Гьанчи хутӀа вирда гьоркьоцинги чӀван къотӀараб, гьалда хадуб гьаб, гьалда хадуб гьаб, гьалда хадуб авараб жо гьечӀо. Нилъего санат рекъон гьабила. Кин тес тӀад кколеб бугели. Масала, цо тӀадчиги вачӀун гьечӀунани, цо ресги кколеб буго, нилъго хутӀизе ресги бугунани, гъодин рабитӀа абизе буго. РабитӀа абизе. Мешать гьавураб жо бугун, рабитӀа абизе буго. Амма цо тӀадчи вачӀине рес бугунани, гъо мехалъ гьаб Шазали гьабила. Гьелъул истигъфар салат гьабила, истигъфар салат гьабила. Гьелъул рекӀел зикру гьабила. Гьебмацинги тӀаде вачӀинехъин чи вугунани, мун тезехъин гьечӀунани, мунго цохӀо. Гьагъадма хал гьарила. Мунго цохӀо вукӀин дурес бугунани, гьаб рабитӀа гьабила, муракъаб ккезарила.